ngizidikala kwelwina ngizido wampasi twamoke na luboka siana mavimpi meno soza Pedro mavimpi maku ntondele mavimpi maku otata nzambi kala yeno lukota luboka siana mpasi twamoke na unu moko kiambo tengina kiao pasi twamoke na yo yeno yomono akwe iluina luboka siana kadi Luisa mpasi twamoke na unu kia lumingu lumbuketo kia moke na kiambo tekieno kwa eno ontono luko telekala mono wa mwaneno mono wa mpangeno mono wa nleikeno mono wa nkundieno Maria masamba nkumbwame ngizidikala mpasivo twamoke na diaka mwamundingeto ya Kikongo ndinga ya Kisinti ya indinga kikilu ntoma Zolanga aí indinga kikilu ntoma Zolanga omokenena kiambote kiaku mbwene diaka mpanja mesaki foto ango image kiambote kiaku mavimpi meno kwa ena onsono lunakala yomono kintu adio mwamu amode para mi fino ta kiambo tekeno kwa eno onsono luna kala kintu adio mono idina vuluboka siana lukaya sana live ya impasivo twamoke na mamundingeto ya Kikongo ingeta mavimpi meno kwa eno onsono mono wa mwaneno mono wa mpangeno mono wa nleikeno ngizidi impasivo twamoke na mamundingeta Kikongo kanti nteteto antika moko kieto indeto vava ikulu vovesa ngavo Luisa twasadila ekintu adi mwamu kimvuka kieto kia ndinga zetu mwamu Facebook tunaya na mkumbu ya ndinga zetu Luisa mpasivo twamoke na ekintu adi twasadila mpe ekintu adi kanti muna YouTube mpe tunamwamuna
muna nkumbo a ndinga zetu mpekaka luenda lwa sonama mpasivo twasadile kintwali twanata endinge twa Kikongo okuntwala lukayane live yayi endinge to ya Kikongo ingeta owa unkunga lutagwa wampange tompe Andre da Silva muntu mvene mbote kyambote kieno kyambote kieto kante kumbwa kukilenda yotanga kukinena muna masono meto kilenda yotanga kukitipapa kitimama kyambote kyako muna nkele vovo kunga lutagwa utasika momonti enti wampangeto Andre da Silva pangeto mpe Kongo kena idina vo luenda sonama muna pagina na Facebook Andre da Silva official unampe ye kimvuka kyani muna YouTube mpe Andre da Silva SP official nanga iwao na yinina luendo mwamuna mpasi vola sonama mpe twavana sana omoko twavana sana engolo kadi oyetwa Kongo tufete vana sana ngomoko mpasivo esalukieto kienda okuntwala bana begimbilanga bendo kuntwala bana begimbilanga bendo kuntwala beto mpe tukuza mwangange entangu momondinga Kikongo tuenda mpe okuntwala mnandinge twa Kikongo mbwene kadi mpanyame Andre da Silva okotele ngina kyambote ngwankazi Andre da Silva ngina kyambote idina volumboka siana lukayasiane live ya inteteto yantike emoko kietu lukayasiana kadi yeto nkangwa Kongo ndonga kikilutwina idina voke tumoningi ntoniko ya vovendinge twa Kikongo mono kimwena nga yontoniko dia isa sunzu kila vanantwala yeno ontono ankangwa ontono antia ontono mwamundinge to ya Kikongo emputu nje kwa mitome ovova hii English mpendambu kwenda kwetu tukwenda nge falance pegwa kwa megwanga kanti mona ya isa sunzu kila vantwala andonga ontono mwamundinge to ya Kikongo idinavo senti wa arrepio tan grande sem igual tipo nas novelas idinavo luenda Luisa kikilula sonama oma mukimvuka keto mwamu Facebook ndinga zeto mu YouTube mpetunama muna ndinga zeto idinavo ekimvuka kya myavangila kyo mpasivo oyeno yomono twamokenanga oyeno yomono kikilula twamokenanga omuntu nduno mwenevo moko kenakya ukazolelevo kamokenakyo ye mpangizeto yeyetu aontono nkango vovange Kikongo muna diambu diadina dianlo akila mpasivo katuvane ngango mpasivo katuvane malongi kumoni kwa kuntoniko umbokela muna pagina mendinga zetu efulu kya sona WhatsApp vonye maka kovavana kikunata muna WhatsApp yame umbokela umvane moko kyakuvo mama Maria moko nginaki mpasivo twamokena wawonzolelengeo wa moke na kio mpasi wavane engangu ovo wa malongi ngina mawentatu idina vo nzolelengeo wa moke na moko kia mpasi vo ya wa empangizeto nkia mvutu bekumvana dina vo luboke langa kilimoni ntoniko ovo vo diambu mpe unadia ovo ntwa diambu unatuboke lele vo tema munamputu kumoni kwa kuntoniko boke la kikilumono vo vavo engwamadi ya mono nzolele twa mokenena etema ovo ntwa diambu edi bosimku za diomoke na mpasivo mpangizeto bawa emoko kiakina venampe wantu bebakila vo ingangu venampe wantu bosi bekuvana omalongi dinavo kanti mono nzolele kikilu tuenda tomasona muna YouTube ya mendinga zeto mpasivo muna YouTube bosi tukadila yenzila kikilu ovo yeluve lwa yeno mpelukunda andanga lwa bokelanga vumbe nemvove moko kiame
yeno mpe bosi zibula enjila telefoni vo yeno mpe lwa bokela lwa vova weyo mwenene diambu dina mvovele weye ngindu miakuminina ovo nkia longi fete vana yuwawu na mononjolele twamoke twavangilanga esaluketo mwamundingeto ya Kikongo lidina vo kelumoni lukatikisuko kelumoni nchoniko lubokelanga kwani ngina vava mpasi vo twanata endingeto ya Kikongo okuntwala idina vo ya izila ova ntwaleno ya izila ova gianzala kiankangwa onto no mpasi vo twamokene nanga mwamundingeto ya Kikongo ingeta idina vo setugiantika wa wentwa diambu dindeto vava dina tubokelela mna kimputu vo tema indeto vava mna lumbuki ya unu wei nuvingila nteti ya tanga Mwanka zisoza kizeko keti solicitation o tuiki limpasi vo wakoto mu live eto kizeko vo solicitation kikilo tuiki di unchoneke na dia kampasi vo ya mona ya vo vantete entwa dia mbungizi dia ovava vo ndweke wa kuna ndamba fokola bosiku kote sampasi vo wa moke na ovo wa vova dia mbuna dia wentatu kanti vo solicitation kikilu otuikidi unchoneke na kikilu soza Pedro mbwene message mbwene vava ovo solicitation otuikidi ya wakoto mu live idina vo tuyansika wao emogo kieto emogo kindeto vava vo ntwadiambu ndeto vava unavo dia unchongi dina ovo dia unchongi di kalanga omono wa mwana nkento omono wa mwana nkento ngenda giantikilo olomba omwana yakala munalukazalu kakikundiko kina kivovelanga vo kinamorada ovo namorado kanti munalukazalu kadi tumonanga kwa mindele di kalanga vo omwana nkento mpe yani kwani okwenda yenela ni kuna kwa mwana yakalavo ojuau nge ozolele sompa na yo monwe wau into adia mungizidi dia na lumbukia unu pasi ya zayavo kwa yetwa Kongo dia unchongi kwa nidikalanga ovo ke dina dia unchongi ko omono wa mwana nkento ngenda giantikila omwana yakalavo papa sompa na kwetu into adia mungizidi dia ovava wau idina vo kuna kwa mono kuna munangindu miame miamono Maria kedina dia unchongiko kwa yetwa Kongo kwa yeto kikilu tukalanga vo o wantu kikilo o baba na bena yo luzitu o wantu baba na benavo ye emasemeto luzitu bavuidi kedina dia unchongiko kuna kwa mono kizeko kuna kwa eno lusoneka ngampe muzi komentari vo we yeno lumwenene kwa yeno akipapa vo mwana nkenti uzikulomba okoko kwa kumnaluka azalu tambudila vo kutambudilako kanti kuna kwa mono munangindu miame kilendi cha ovangilako ngenda lomba oyakala munaluka azalu kamuna kikundi ko kinatuvovelanga vo kinamoradu ovo namorada mono wa mwana nkento ngele giantikila kwa mwana yakala vo zole kuzolanga ke wauna kunita vovela kanti ngita vovela kikiluvo ntumbi diene elame ngele yao kwa mwana yakala vo kingandi nge sompo kunsompe
unavovela munaki mputulukezo vo tu vova kakavo nanga Afonso, você casa comigo? Iwa una wa ngita vovela kuna muna diambo dio. Tata saki foto ka vovela vo manka kankano. Lusone kanga monsi komentari wao we yeno lumwena nge diambo dio. Vo mwana nkento kiki luzi kudisunzu lava na ntua laku. O vovele vo tata ndwandele. Mono sompana yo mono we yo vanga tambudila vo kutambudila ko idina vo kuna kwa mono ngita ovovela kuna kwa mono kuna muna ngindo miame kani kutu vo omuntu ndo aina zola ntoma kunzolanga kanti diambu jaluka zalu kilenta kwenda kudisunzu lako kadyon kento kwa etwa kongo kento ke yani ko usompanga yakala kanti yakala yokwenda sompanga nkento Ngwangazi Andre da Silva kavo velevo munakinkuluketo kediambu dia unsongiko ingeta iwowo kikilo munakinkuluketo kikilo kediambu dia unsongiko umwana nkento kenda kalombela umwana yakala mnaluka zalo iyo ongwangazi saki foto kavo vele mambu mambi kikilo diambu dianki munankati kwanzo oyakala yanyo kalanga vo intwa diambu oyakala yanyo kalanga vo yanyo natanga enzo aonsono nzo aonso yakala feti yonata kuna munantwandi wa votu yanchikidio belo le mambo vo onkento omono wa mwana nkento ngenda sompa ngomwana yakala omambu kemekala masinga mako kadio yakalo ndo aina ofuntu kango vanga nge engolo zani mpasi vokenda sompo nkento andi luzitu mpilanka kalukadilanga luzitu kiki lumpilanka kalukadilanga wao vomono wa mwana nkento vonzevo mone yavange ngolo zame mone yavane nzimbu zame kadi veneo kendo yankaka ivangilange mama mpile yovo kizeko keti voba mwenevo emvula zisakidi ku makuma tatu yendambu kala sekena makuma ya kala sekena kasompeleko bemonanga nanga ofavana ezingo kyao kisuki dio favana ezingo kyao ke kikwenda dia kakuntwala ko kinavuka sompeleko kanti ke wauna ko dikadilanga vingila kikilo omwana yakala ni mosika yanchika dio mnantima nivo mono kinavo yongeye mvaikanga yandi mono kinavo yongeye ndianga yandi kinavo ngeye unzolame sompa ikusompa iwauna kikilo di fete kadila voya kalo yanchikidi ovo mono ikusompa mono pevo bindambu bya nzimbu bya mengina byao kikuvana moko kovo munale kwa yaina ilombo kuna kanda diame mone yavano moko wasumbayo kanti ngeye vange ngolo zaku kikilu mpasi vo wasumbele kwa ina ya onzo ni lombo anga kuna kanda diame kanti kinatusinga vanga enkinji twavange nkinji vo twabokelesa kundi beto twabokelesa wantu aonto no beza kembela yo yeto kintu ajo favana mfete tulo moko diamu dianki kiese kia yeto aole kanti tunaya kente yakala Kadito ongwangazi Andre da Silva emfwana niyo yo ivovelanga vo munakimputo vo direito ziguage
direct zigwaze yoyovo mfwana neno tunaya yeyetwa kento yeyeno yakala nanga muna mfwana yoyo kuna kwa mono unamwena ngayo efwana nokoko kunavo muna siku myalu yalu muna salu nsiku myalu yalu yesalu yankaka kaka yava vanja kanti munankati kwanzo ketukalanga ye diretu zigwaji ko munamputu vo mfwana neno munankati kwanzo mfwana neno kezikalanga ko tufete kalanga kikuli ye ntwaswani tufete vambulanga o mambo konto muntu ye mambo mandi munankati kwanzo wotu na onkento yakala votu tadidikaka munandose ketukalanga twafwanana oyakala boso kummonavo enitwanivo yaki yakala kikilu wamana weku tumfete vovelavo wamana dindama utammonavo ndioyo mwana yakala kanti wamono mwana nkento enitwa mikalanga vungase bitekuteku yamana gyo ya ikalanga ovavana ntwaswani inavo kinavo nzandu watoma kutuvanga ye ntwaswani yoyo yidinavo diretu zigwaze zozo munalu yalu ye munasalu kanti munankati kwanzola ketukalanga ye diretu zigwaje kwa mono kikili wa unamwenanga diretu zigwaje munankati kwanzo kezikalanga ketulendisa kala ye diretu zigwaje ko munankati kwanzo kadi votu ukoteleka kavo munankati kwanzola Marcos Arcanjo dos Anjos kambote kyako votu tudidi kaka vumnankati kwanzola diretu zigwaji kadyo mwamuna seka mnadi akankento yakala kose yena ole kutu wana makala onkento kenadi akose yena babole wawo se wana makala wawo nani nkento nani yakala idina vumnankati kwanzola kemukalanga diretu zigwaji kozina tuvovilanga munamputu keikalanko kuna kwa mono nswaswani kikili fete kala ondu yakala ondu nkento idinavo munakinza nkulu mambo momoka makalako munakinza nkulu omo mambo kamakalangako mwana yakala iwayendanga kuna kwa mwana nkento wele kunzola basompa nene banchikido vange kanda diao wavo unu lumbu tumona ngavo omono wa mwana nkento vombwene kalavo makumata tumamvungi na mawe makumata tuyendambo makumaya mono vo kwa mono kadi kisompa diakako kwa mono kadi lokazalu kala isi la kuna kwa mono kanti keunako ovo vonkento obakide nzimbo vene kwa yakala vo baka wenda kunzomba zayanga vo oyakala diadina kedi kuzitisa mpila mosi vo yo yakala ndo ayuna ofuntu kedi ani mosi ovavide nzimbo zani wizidikiki lusompele ozevo enzimbo zazi ya sompele ndio mwana nkento funtuka mpasi ya mona mnabake nzimbo zazi yidinavo ketulenza ovangilangako oyetu wana makento tuendangavo obakide nzimbo zako vene kwa mwana yakalavo baka wenda kuna kanda diami wenda kunsompa ke mwana yakala ndo ayino kusompele ngemmosi udisompele kinavo ngeye mmosi udisompele zayanga ovo elukaza lolo alona ovo enzola ya ina ke kala kikilo ya sikilako omwana yakala ndo ayina ke kuzitisako omwana yakala ndo ayina ke kubaki ke kutula kikilo vana fulu kya kilu kentoko kadi yetwa kento unanzambi katuvangila onkento nuna babokelelevo onkento unayo ndwenga onkento nuna unayo ye kimuntu vozaidi kikilo otomatule kilu kento kya nivana fulu vozaidi kikilu ovo oyakala diami edi diambu kezolango nzolame edi diambu vo tuvangi diena fuema enzole ya ina kuenda kikilu itoma kuenda kanti muna vanga kovo
omono wa madia ngele kukulu o mpetelo kinavo mono kefaikanga yani ngita talaka kavo mpetelo mama lukazalo kutu keta movovako ketadilanga mokutuko keviangilanga moko mono vo kinavo ngina yenzimbu zame bikaya ngenda lomba empetelo koko muna lukazalo ketulendisa ovangilanga ko oyetu ana makento oyetu akongo kizeko kadi ensinta myankaga ketibalendi ovangila kwao kancho yetu akongo ketulendisa jovangila ko kadi onsinta ankaka zetu kemakalanga ko momambo kemakalanga ko onsinta mono kwa mindele ntoma umwenanga kwa mindele ntoma umwenanga ovo mwana nkento yantikili kwa nimpe ovo sompa yo mono sompa na yo mono kwa mindele mekadila kanchi kwa yeta Kongo ketulendisa dio vangilanga vene wa kento bayingi bavangile dio diambo vo obaki de nzimbu ovene kwa yakala kenda kunsompo uno kia kidila bedilanga uno kia kikikilu baze toma kudidilavo ndio mwana yakala kikilu mono yavane njimbu zame mpasi vo kamvangile mama mpileo wa uno mono kutuketa bembola uno vo mono kinadi yaka mfunuko uno vo mono kinadi yaka saluko idi navo ketulendi sa uvangilanga kwa yeno mpe ana makala vo mwana nkentu uzikudisunzula kuna kwa ngeye vo ovo ke munakikundi mama nkaka kikundi kwa nikaka voka masimbili kwa niko lumwanga nene kwenu kikundi kwa nikaka kanti muna lukazalu kikilulukazalu ozolele kikilulu asompa na lwa vuande fulu kimosi lwa tunga ekanda dienu oyeno akipapa kilulendisa otondangako kelulenza otondangako kuvovikovo mono mbakide laudiame kadi onkento kwa kikilu mono ketafuila mono kafuididi kadi kinavu immoti akala onkento mfuididi yanivo kamvana kwa menjimbu ngenda kunsompa kwani zayangawo enzole yaina kutoma yovana zituko kutoma omwana nkendo mbile yaina kutoma kunzolako una ozolelo mwana nkendo ngemosikikilu unzolele ngemosikikilu ovaikise ngindu myakufo bikangi nasompa kwa mendo mwana nkendo kadi yuwo inzolele gyangalesa kikungiangalesanga ntima mevo mwene kikilu babila kanti kwa nduno mwana nkento nduna ngeo mwenevo yani mosuizi kudifila uvene mpenzimbu zandi mpasi voenda kunsompa ngevo mbakide laudiano kubakidi lauko kadi mwana nkento na eno tumeneza yavo enzimbu ndio mwana yakala kansompela izame idina vo kelendi sava kutu fiyonko munangati kwanzo bosi kumvutula kakavo vutuka wenda gindula enzimbu zazina aenda nge kwansompako enzimbu zazina izame nge kwansompako kwa vanga ngolo zimosiku idina vo oyena kipapa ovo owantu betondanga mama mpile yoyo luzayanga vo ekimfumu kienu ekimfumu nzambi kaluvana vo oyeno ana makala lufetekala ovantando amwana nkento vo tondeleka ke diambu diambile yo zayanga vo mbala mosi ekimfumu kyako otekelekyo kwa nkento wa sekuza kumantina ongeyo wakalava na ntoto nkento kadivo kamwena ngasele kwa kya kondo funu kadi onkento kutu ndonange mosi ofutide nzimbu zako ovangide ngolo zako wele kunsompa talaka ko unofo omambu se ulolo omona nkento seketa kuvua diaka luzituko omona nkento kazo keta kumwena ka ngasele kwa kya sakanena kita kumwena ka ngasele kwa kya sakanena le yindula wawo ngeye mwana nkento wa sompa kadi nge kwa nsompa ko yani mosi wavane nzimbu zani nge wele kunsompa we imekadila mnankati kwanzo wa
munakati kwanzo welu kadila kumekika kafufa diambuko kango nwaku nge kwanzo mpako nzimbu izame waenda kunzo mpele muna mama mpileo ovanga ke diambu nge nki unakiao diambu dianki eki mfumuki yaku muna fovavo mono mbaki de lau onkento yani umvene nzimbo mono ngenda kunsompa mbaki de lau diami kiongolo ke lau ko obakide yindu ovene kikilo luve kwa mwana nkento ndo ayona kasakane na mnampila onsono katoma kusakane na mnampila za onsono kelulendi sa kutuvana ngoluve lwalunako kadi yetu akento diambu tukalanga dia ovo yakala uvene kanda zika koko yetu tuzolelevo twabake koko kwa onsono kutu koko kwa onsono twabakako wau ovo yeno akipapa wana makala luyantikidio tondavo onkento keza kwanike keza kulomba koko mnalukazalu ovo kavani nzimbu wenda kunsompa luzayangavo ekilu yakala kieno kikilu lubuisi isikyo onkento kekala kwani yeluzitu kokuna kwangei kelukala ko luzitu oluzitu kikilu kwa nkento kekumwena kwa kuluzitu talaka ko uno sompwa ovo kento lukwenda sompi unsompele kikilu muna nzimbu zaku muna kyuku sakiaku wele kunsompa kantikino kuntulaka kumunzo ovaikisi enzala zandi okuminikwanise nkwangolo okuminikwanise kiula mnankati kwa ankikyo ankalu kandi okotele mokala mnankalu welevana na nakwandi mpasi wamvaikisa wadi kuminivo fete gule nkalu yawina mpasi wavaikise kiula kantinge kinaenda kumsompa kwa mona kiula kumuntu wa mona kanti wakai za kota kwani munzo okuminikwanise nkwangolo kazoele kwandia kutukuvu luzitu kazoele kutudia kutukuguilako kanti ngemmosi wansompa wa vodi kuminivo oyeto akento twa sompa nga yeno wana makala luzayangavo ediambu di beba kikilu dita beba ekilu yakala kieno luta kyo teka kikilu luta kyo buisa kikilu mpasivo endinge yaina yakilu yakala voivovele munakati kwanzo omuntu kikilu kamona vo yakala kikilu vovelevo kanti voluta tonda kako mambu vo inatuvovela mnamputu vo modernisation modernisation eyo yaumpe dia bebe so mambu maingi kadi mbe yawo ngwangazi ndwandele mbe yawo wangita vovelavo empangise totana makala zivangilange mama mpile yoyo ke babanji ngikovo yawu ibasundi diengangu ovo yawu ibena yelendo ovo yawu ibeta kudi monavo mono ndio mwana nkento imwenene kikilu kandikila kandeke sakanzumbile nlele yani vuanda wanika kita vuanda owo kewaunako mwana yakala yani fete vaikanga kenda sosa mukuma kya kanda diandi omwana yakala yani kikilu fete vaikanga ka vaikisa ngontu munangati kwanzo kanikuto mwana nkento salan kancho yakala endinga yakala voivovele munangati kwanzo ifete zakana kovo muntu vovelevo vovele kikilu vovele ndinga yakala ivovelevo
kanti vo tukala kakavo modernisation kevena kwa nijambiko umona nkento keza kamvane njimbo ovo ngenda kunsompa ovo njimbo zazina kwa yani kwa nisitukili modernization weyo yokadi luzayanga vo tata diabanza lusaki ovo kiambote kiako luzayanga vo modernization weyo luta toma kuditeka kweno luta kuditeka eki mfumu kiakina onzambi kaluvana luta toma kyo buisa luta kyo vana kwa yetu akento wa yetu akento diambu tukalandi avoba tuvene kake ekimpuanza kyakete yetu tukumisi kyo vose kimpuanza kya onzono yevana kutukatulendi kota kwa yetu se kota tukwenda vokota onkento kezizola awo katoma niemwa kwa ingi onkento mbe kezizola ngako kedikalandi amboto onkento mbe batoma kunjambulana vo gyambu dikaka vo vangila kwa kuna maonzo vangila enzo ya ina ifuidi yeto akento tukalanga ngaze tufete kundamzanka ka utatoma utanyemwa kundamzanka ka uta gyambu dilo kundamzanka uta iwa una tukwendela kadi enzo vo tuvovele kakavo empila mosikweto tuina yokento ya yakala zayanga vo enzo ya ina vo nkento unayano vovanga vo munankati kwanzo natange mvovovo mpila mosituina diretu ziguaji mpila mosituina nkento ya yakala zayanga vo kunayo nkento ko impangi akulyakala unaya ni munankati kwanzo kunayo nkento ko mpangi akwa mwana yakala unaya ni munankati kwanzo kadi ntwaswa ni tunayao yetu akento mpile etu akadila mpile etu avuatila vo tuyowele kala tukotele vana tukwenda vangilanga ovo vana tukwenda vuatilanga ovo vana tukwenda vangilanga makeup zingilanga kancho mwana yakala vo kotele wanikaka voka vo bakide kinkutukiano tundi do bakide mbato vuete se kefaika kwani idina vo ketunina mpila mosiko kenjo yakala bene bevovanga vo diretu zigwaje omi mulieri valu yalu si kuna kwa lu yalu mpila mosituina kadi vo mono wankento vonda mvondele ongewa yakala vondo vondele mpila mositu kwende munaboloko kota tukota nsiku mialu yalu kota tukota munaboloko kanti munankati kwa nzola yankento yakala munankati kwa nzo ketukadilanga mpila mosiko kanana kovo uno kya kimbati vuata tuvuata ngami kanti ntsuaswani kaka mikalanga ombacha mwana yakala yombacha mwana nkendo ntsuaswani mikalanga ntsuaswani tukalanga kwa wana makento bekundanda bana bevovanga vo ome mulieri diretu zigwaji nkendo yakala mpila mosituina luvilu lengindu mienu mpila mosituina vana valu yalu yemuna salu tukwenda salanga kwa lu yalu yesalu tukwenda salanga yivava na tuini navo diretu zigwaji kadi unu tutamona vo yeto akento mbe muna njoza luyalu tutakona mosadila efule ya onjo kento mbe uta esalu ya ina ya kelenge vo ya wana makala kaba fiteo sala unu kya kiyoeta kento sala koto tutayo sala onkento mbe lenana te kalu benatange kalu okento mbe bevanga nge salu ina ya kalanga vo ya wana makala kaka yivava na tuini na vo diretu zigwaji ovo mpila mosituina muna salu yevalu yalu kanti munankati kwa nzo ovo munankati kwa nzola ketukadilanga mpila mosiko ohiyakala kafete kala vana fulu kyani kya kilu yakala omwana nkento kafete kala vana fulu kyani kya kimwana nkento idina vo
tumwenanga vo mwana nkento fuidi munanko kwa maza mantengo kakikadilanga olose kuzulu lutalanga mantengo kake monekenanga kancho mwana yakala vo fuidi munamaza mambuka makekalanga idina vo disongelanga mambu maingi ketukadilanga mpila mosiko nswaswa nikikilu kala ifete kala nswaswa ni kala ifete kala kwa yetu kento yo wana makala kwa yetu wana makento bana bebe banza ngavo directu zigwazi befofela mnamputo vo imasipasau tunatanga ate mnankati kwa nzo zetu oyakala vo wene nkomi vana meza ongempe nkento wene nkomi vana meza nani nkento nani yakala wa nani nkento nani yakala kadi oyakala vo wene nkomi vana meza ongempe nkento wene nkomi vana meza oyakala vo vele vo kwendi koko mono kizolele koko wendako ngeyo wa mwana nkento vo kwenda wazolale mbizo la mono kwenda edia emamu mpile yoyo wao kavena nkento ko kavena yakalako yena onchono kutu se wana makala kutu se wana makala kadi mwana nkento vana vena vo nkento unavo vafete kala nswaswa ni kikilu nswaswa ni fete kala kikilu vo enjo yoyo nkento kikilu vai kilangam enjo yoyo kikilu vena yo nkento vena yo yakala idina vo yena kipapa yena kipapa kelutondingi woko vo omwana nkento kani kutu nzimbu za ingi kenazao vo wizi kudisunzula kuna kwangevo pape mono ensatungina ya vuto asompa na kantikina vo ngeye kuna enzimbu ko mono ya vane nzimbu wenda sunzuka kuna kanda diano wantsompa kelutondingi woko kedinadi amudia untsongiko kelutondingi woko nge monavo mbakide lau diame kadi elau mono mbakididio kanti kelauko andiko idina vo oyeto mpewana makento ketuvangilanga woko tufete kudivana oluzitu oyakala kikilu kafete funtuka mpasi vo kavaikise nzimbu zani keza kusompa kani kutu nzomo silukalanga lwa utakala oyakala yani kikilu fete gyantika engindu memovo nkento ame tusompa no wao oyakala yani fete twika enkanda wakinziti kilo kuna kwa kanda diao yani mmosiki kilo muna nzimbu zani yani mmosiki na bekumvana vo enkando wauna wale kwa lombanga yani mmosimbe kwani mwana yakala fete gyantiko sumbele kwa yandi ngewa mwana nkento vo muno wa mwana nkento ikumvana kako moko vontango ya inavo omene vanga kala maonzo no kwa kuna kanda diame tuvovele vo kinavo omamu makanda maonzo mamene tuzolele wa umpazi vo twakembela olongo lwetu twavange kinja longo lwetu okwa kuna kikilo mwana nkento nzimbu nginaza ufuntu kaikudi funtula enzimbu vaikisa odiamu danki kiese kya yetu aole kanti ketuvangilanga kovo twavangilanga mambu okunti omalu kuna zulu kediamu jambote entuke ulendi kalanga ko munanti omalu munazulu nzambi watuvangila vo malu makalanga vana toto ontu kuna zulu iwa unatufete vangila mambo ketulendi vangilanga mambo kovo
ngamuntu voete oma papa mantsani ntsobedu wana malu mamene teko moka kadi matadi dio kufuta damu dankeke wauna komekadila nke wauna kemevuatilwa idina mpe munazimu kya yeto wantu wauna mpe tufete kadila idina vo ekiaki imoko nkelekia umpasi vuta moke na munalumbu kya unu wakizeko keti muntu unavava zola kazolele voka kota mpasi mpe kavova kya diambu ovo kakota kavova mpe wei yani kamoenene wei wei dilende kadila idi adi diambu kalombe solicitation mpasi vo yankotesa omwa live eto voka vena muntu ko wana tufokolele kweto vave moko kieto moko kieto tufokolele kyo vava munalumbu kya uno utata nzambi kakala yenu kakala mpe mono katulunda katuvane engolo elendo mpasivo twa monana jaka olumingu lukuiza owunu kya lumingu yavambula kyo munakuma kya yeno mpasivo yamoke nangayo yeno yamoke nangayo yeno mwamundingeto ya kisintindingeto ya kikongo lidinavo otata nzambi kakala yeno kakala mpe omono kalunda umakanda meno umakanda mame mpe katoma kubalunda yandi kaka unina yo lendo kyatoma kutulunda kyatoma kutukeba kyatoma kutukatula nasumbula yambeni satana idina vo mvovelenge vo onkunga lutagwa utagimbila wampangeto Andre da Silva una page nani muna Facebook Andre da Silva SP official Luenda sonama lundoloka muntu mboke loka ovitilize ezenge live yan idina vo Luenda sonama muna page nani Andre da Silva SP official nanga wauna voke wauna wanka za Andre da Silva nsoneke no baba weyinina kanti nanga Andre da Silva SP official muna YouTube muna YouTube mpe una yekimvuka kyani muna YouTube Andre da Silva official wena mpela sona momwamuna mpasivo twanata esalo kyampangizeto okuntwala mono mpe muna YouTube ngina mwamuna mnankumbwa ndinga zeto lwenda mpe lwasonama banaka basona mene kompasi twanata endingeto ya kikongo kuntwala idinavo zola ntoma kulu zolanga lusala kyambote embwete meno myayingi kikilu zola ntoma kulu zolanga lunzola za mezantima vonzambe kutulunda diaka bosi tukuiza diaka muna lumingu lukuiza idinavo lusoneka ngampe etema ovo twadiambu dina luzolele vompasi twavovela nzolele ya sala ekintu adiyo yeno dinavo lufete kuntulila omoko lusoneka ngavo engwamadia tuzolele vo avovele diambo edi tuzolele vo avovela ediambo edi mono mpe bosi kuiza diovovela ediambo jojo dinavo luto masala lusala yonzambi kanti luwantete efyote nkunga wampangeto Andre da Silva pasivo twafokola kwetu
Lusala kiambote, lumingu lambote lwatu yantikili otata nzambi, kazi ule enjila zeto mna maonzo no tuvandila, otata nzambi kakalavo ntuadisi amamu maonzo no luto masala lumingu lambote kwa ena onzo no, kwa mono mpe kwaku, lumingu lambote onzambi kakala yeto, kakala yenu, yoma kanda metu maonzo no, luto masala, Bwete meno mea ingi, yo.